Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Эфирта Алексей Иванов. Пысӑк ҫитӗнӳшӗн преми. Республикӑри 10 вӗрентекен ҫӗршыв президенчӗн преми лауреачӗ. Пире нимӗнле санкцисем те хӑрушӑ мар. Чӑваш Енре туса кӑларакан продукци калӑпӑшӗ ӳснӗ. Ачалӑх ячӗпе ачалӑхшӑн марафон вӗҫленчӗ. Республикӑра пурӑнакансем акци вӑхӑтӗнче 7 миллион тенкӗ ытла пухнӑ. Чӑваш Енре промышленноҫпа ял хуҫалӑх производствин хӑвачӗ ӳснӗ. Уйӑхсерен тӳлекен вӑтам ӗҫ укҫи те хӑпарнӑ. Кӑҫалхи пӗрремӗш ҫур ҫулта республика еплерех аталаннине паян Михаил Игнатьев правительство членӗсемпе ирттерекен ларура пӗтӗмлетрӗ. Финанс тытӑмӗнче лару-тӑру ҫӑмӑлах мар пулин те республикӑри предприятисем ура ҫинче ҫирӗп тӑраҫҫӗ. Чӑваш Ен экономикине аталанма пулӑшаҫҫӗ. Промышленноҫ производствин индексӗ кӑрлач-ҫӗртме уйӑхӗсенче пӗлтӗрхипе танлаштарсан 115 процента ҫитнӗ. Инвестици илӗртӳлӗхӗ ӳсет. Лайӑх кӑтартупа Чӑваш Ен ҫӗршыв шайӗнче те палӑрнӑ. Предприятисем инвестици проекчӗсене пурнӑҫа кӗртесси те ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланса пырать. Производство лапамӗсем уҫӑлаҫҫӗ. Ҫавна май ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркеленеҫҫӗ. Ял хуҫалӑх тытӑмӗнче туса илекен продукци калӑпӑшӗ 109 процент ытла. Кӑҫалхи ултӑ уйӑхра выльӑх-чӗрлӗх йышӗ 0,3 процент ӳснӗ. 93,1 пин пуҫпа танлашать. Строительство тытӑмӗнче те ӗҫсем кал-кал пыраҫҫӗ. 219 пин тӑваткал метр пурӑнмалли ҫурт-йӗр тунӑ. Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче, Тӑвай, Элӗк, Вӑрнар, Патӑрьел, Канаш, Красноармейски, Шупашкар районӗсенче ҫурт-йӗр строительствин калӑпӑшӗ ӳснӗ. Ытти муниципалитетсенче вара кӑштах чакнӑ. Чӑваш Республикинче инфляци 2,5 процентпа танлашать. Вӑл Раҫҫейри вӑтам кӑтартуран 3,3 процент пӗчӗкрех. Вӑтам ӗҫ укҫи 21 пин те 437 тенкӗпе танлашать. Анчах та шалу укҫине вӑхӑтра тӳлемен предприятисемпе организацисем те пур. Чӑвашстат палӑртнӑ тӑрӑх, парӑм 15 миллион тенкӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ятарлӑ службӑсене парӑмсене тавӑрассипе тӑрӑшарах ӗҫлемеллине каларӗ. Ҫул-йӗр ыйтӑвӗ яланах тимлӗхре. Ҫул тума бюджетран уйӑрса панӑ укҫа-тенке тивӗҫлӗ усӑ кураҫҫӗ-и? Ку ларури тепӗр ыйту пулчӗ. 2016 ҫулта ҫул-йӗр фончӗн калӑпӑшӗ 4 миллиард та 103 миллион тенкӗпе танлашать. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне 600 миллион тенкӗ ӗҫе кӗртнӗ. Хальхи вӑхӑтра строительсем патшалӑх тата муниципалитет контракчӗсене пурнӑҫлаҫҫӗ. Подрядчиксене палӑртма конкурссем ирттереҫҫӗ. Чӑваш Енри 10 вӗрентекен ҫӗршыв президенчӗн преми лауреачӗ. Кун пирки правительство членӗсемпе эрне пуҫламӑшӗнче ирттерекен ларура республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пӗлтерчӗ. Лауреатсен шутӗнче истори, общество пӗлӗвӗн, чӑваш, вырӑс, акӑлчан чӗлхи, литература, биологи, хими, математика тата кӗҫӗн класс вӗрентекенӗсем. Тӗп хулари лицейсемпе гимназисен вӗрентекенӗсемсӗр пуҫне Сӗнтӗрвӑрри, Красноармейски тата Тӑвай районӗнчен те пур. Тата тепӗр учитель Ҫӗнӗ Шупашкар хулинчен. Вӗренӳ тытӑмӗнче пысӑк ҫитӗнӳ тунӑшӑн вӗсем 200 пин тенке тивӗҫнӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев вӗсен вӗрентекенӗсем республика та Раҫҫей шайӗнчи олимпиадӑсенче час-часах ҫӗнтерӳҫӗсен ятне илнине каларӗ. Раҫҫей Президенчӗн премине 2006 ҫултанпа параҫҫӗ. Пурӗ унта 2300 яхӑн учитель хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. 519 ҫын лауреат ятне тивӗҫнӗ. 2016 ҫулта Чӑваш Енри вӗрентекенсем конкурса 38 ӗҫ тӑратнӑ. Вӗрентӳ тытӑмне аталантарас енӗпе тӗрлӗ ӗҫсем пуҫаракан учительсене республикӑра та пысӑк тимлӗх уйӑрнине палӑртмалла. Кӑҫал пуш уйӑхӗнче Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн педагогика ӗҫченӗсене 150 пин тенкӗрен пуҫласа 250 пин тенкӗ парса хавхалантарнӑ. Вӗсен вӗрентекенӗсем Пӗтӗм Раҫҫейри тата халӑхсен хушшинчи олимпиадӑсенче ҫӗнтерӳҫӗсен ятне тивӗҫнӗ. Июнь уйӑхӗнче ҫӑмарта, пахча ҫимӗҫ, ҫӑнӑх, аш-какай тата сӗт-ҫу хакӗсем ҫур процентран пуҫласа 7% ҫурӑ таран чакнӑ. Кулленхи апат-ҫимӗҫ карҫинкки ҫӗртме уйӑхӗн вӗҫӗнче Чӑваш Республикинче 3286 тенкӗпе танлашнӑ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 5 процента яхӑн ӳснӗ вӑл. Ҫавна май лавккасенче Чӑвашра туса кӑларнӑ апат-ҫимӗҫе ҫителӗклӗ сутаҫҫӗ-и? Ҫынсем ытларах ӑҫти тавара туянма кӑмӑллаҫҫӗ? Лару-тӑрупа ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов паллашрӗ. Шупашкарти Элкер урамӗнче вырнаҫнӑ суту-илӳ вырӑнӗсенче ял хуҫалӑх апат-ҫимӗҫне илме май пур. Кунта республикӑри районсенчен ирпе ирех тӑрса ҫӑмарта, пахча ҫимӗҫ, ҫырла илсе килеҫҫӗ. Муркаш районӗнче пурӑнакан Тамара Петрова та ывӑлӗпе кунта ҫӗрулми сутаҫҫӗ. Вырӑн пурин валли те ҫитменрен ир пулакан тухӑҫа сутма сӗтел те пӗрле илсе килеҫҫӗ вӗсем. Ку ҫитменлӗх ҫитес вӑхӑтра пулмӗ. Тӳлевсӗр суту-илӳ лаптӑкӗсене пысӑклатма тӗллев лартнӑ, пӗлтерчӗ Сергей Артамонов. Миҫе тенкӗпе сутатӑр паян кӑна? Паян самай пысӑкраххи темелле 40-пе 10 хушшинче. Килте хушма хуҫалӑхра ӗҫлесе укҫа ӗҫлесе илме пулать-и вот сирӗн шухӑшпа? Ҫулла пулать. Суту-илӳ лаптӑкӗнче вырнаҫнӑ сӗт автомачӗ патне те ҫын килсех тӑрать. Литрӗ 26 тенкӗ тӑрать. Сӗчӗ пахалӑхлӑ та тутлӑ. Ӑна кирек мӗнле вӑхӑтра килсе туянма пулать, теҫҫӗ ҫынсем. Илетпӗр те ҫакӑнпа шӑлатпӑр, аякка лекнине, и ҫакӑнта хурса хӑваратпӑр. Хӑйсем хуҫисем пуҫтараҫҫӗ. Удобно-ҫке. Удобно. Букет Чувашии предприятин лавккинче кашни утӑмрах чӑвашра туса кӑларнӑ продукци. Пахча ҫимӗҫ, сӗт-турӑх, ҫӑмарта, аш-какай, кӑлпасси, пылак апат-ҫимӗҫ. Илме килекенсене хаксем те, тавар пахалӑхӗ те килӗшет. Кашнин карҫинккинчех хамӑр республикӑри продукцие курма пулать. Ҫӗршывӗпех ӗҫлекен суту-илӳ центрӗсенче те Чӑвашри апат-ҫимӗҫ йышланни палӑрать. Магнит гипермаркетра пӗтӗм тавар калӑпӑшӗнчен 25 проценчӗ вырӑнта туса кӑларнӑскер. Шупашкарти шыва, мороженӑйпа сӗт-ҫӑва, чӑваш ҫӑкӑрне хапӑл туса илеҫҫӗ кунта, пӗлтереҫҫӗ сутуҫӑсем. Ҫитменлӗхсенчен, конечно, пурӑнать. Паянхи кун эпир вот какайне ӳстерме пӗлетпӗр, а магазина какайне ҫав-ҫав какаях тӗрӗс вакласа илсе килсе парса сутма пӗлместпӗр. Ҫӗрулмине туса илме пӗлетпӗр, килти пахча ҫимӗҫ туса пӗлетпӗр, тӗрӗс ҫуса, упаковать туса, фасовать туса ӗнтӗ илсе килсе сутма пӗлмеппӗр. Вот ҫак япаласемпе, конечно, пирӗн пӑртак культурӑна ӳстермелле пулать. Сергей Артамонов палӑртнӑ тӑрӑх, Чӑваш Республики халӑха тӑрантарма апат-ҫимӗҫе ҫителӗклӗ туса кӑларать. Малашне ют ҫӗршыв таварӗсене хамӑрӑннипе улӑштарма тата ӑна ытти регионсемпе ҫӗршывсене турттарас калӑпӑша ӳстерме тӗллев лартнӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Сергей Адушкин. Республикӑра ҫӗнӗ ача-пӑча лапамӗсем тӑваҫҫӗ. Кӑҫал ҫеҫ Шупашкарта 70 спорт площадки хатӗрленӗ. Ҫапах та ытти хуласенче юрӑхсӑра тухнисем е хӑрушсӑрлӑх ыйтнине пӑсаканнисем пур. Халӑх фрончӗн хастарӗсем черетлӗ рейда тухрӗҫ. Вӗсем Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Ҫӗрпӳ хулисенче пулчӗҫ. 45 ача-пӑча лапамӗнчи ярӑнчӑксене пӑхса тухрӗҫ. Чылай вырӑнта ярӑнмалли хатӗрсем юрӑхсӑррине палӑртрӗҫ. Сӑмахран, Ҫӗрпӳре, Никитин урамӗнче, 2 тата 12-мӗш ҫуртсен ҫывӑхӗнчи выляв хатӗрӗсене тахҫанах юсаманни тата сӑрламанни курӑнать. Ку лаптӑкра турниксемпе чуччусем тутӑхса кайнӑ, хӑрушсӑрлӑх правилисене те тивӗҫмеҫҫӗ. Ҫак вырӑнта ача ӳксе аманма е суранланма та пултарать. Хӑш-пӗр спорт площадкисенче вара йывӑҫран тунӑ ярӑнчӑксем ҫӗрсе ишӗлсе аннӑ, электричество щичӗн пралукӗсем тухса тӑраҫҫӗ. Ку вырӑнта выляма уйрӑмах хӑрушӑ. Ҫавӑнпа та пулӗ кунта ача-пӑча сасси те илтӗнмест. Ҫӗнӗ Шупашкарта вара лару-тӑру лайӑхрах. Темиҫе ҫул каялла тунӑ чуччусемпе выляв хатӗрӗсене те курма пулать. Вӗсем юсавлӑ, чуна ҫӳҫентермеҫҫӗ. Шупашкар хулинче вара ку енӗпе лару-тӑру савӑнтарать. Лапамсенче ҫӗнӗ вылямалли хатӗрсем лартаҫҫӗ, киввисене юсаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Эдуард Остеров. Ҫак кунсенче ачалӑх ячӗпе ачалӑхшӑн ыркӑмӑллӑх фестивалӗн ӗҫне пӗтӗмлетрӗҫ. Пӑрачкав районӗнче пулчӗ ҫак ӗҫ. Вырӑна ахаль суйламан, пӑрачкавсем чи нумай укҫа пухакансен шутне кӗнӗ. Кӑҫалхи нарӑс уйӑхӗнче пуҫланнӑ 20-мӗш марафона пӗтӗмӗшле 1680 организацисемпе уйрӑм ҫын хутшӑннӑ. Пурӗ 7 миллион та 800 пин тенкӗ пухӑннӑ. Ку пӗлтӗрхинчен 600 пин тенкӗ ытларах, пӗлтерчӗ Раҫҫейри ача-пӑча фончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн председателӗ Юрий Кислов. Чи хастар хутшӑнакансем Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн администрацийӗ, Акконд акционерлӑ общество, Шупашкарти ҫӑкӑр пӗҫерекен иккӗмӗш завод тата Чӑваш потребсоюз организаци пулнӑ. Муниципалитетсен хушшинче вара Пӑрачкавсемсӗр пуҫне Комсомольскипе Шӑмӑршӑ районӗ хастар пулнӑ. Пӑрачкав районӗн меценачӗсем кашни ҫулах малти вырӑна тухаҫҫӗ. Кӑҫал 357 пин те 414 тенкӗ пухнӑ вӗсем. Ҫак укҫана нумай ачаллӑ тата йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ ҫемьесене пулӑшма, больницӑсенче ҫӗнӗ медицина оборудованийӗ, ятарлӑ препаратсемпе тренажерсем, итлев аппарачӗсем туянма ярӗҫ. Вӗренӳ учрежденийӗсемпе ача ҫурчӗсем валли вара сӗтел-пуканпа тетте, кӗнеке илӗҫ, выляв лапамӗсем тӑвӗҫ. Ҫак укҫапа тата ача-пӑча пултарулӑх ушкӑнӗсене, маттур ачасене ятарлӑ стипендисемпе хавхалантарӗҫ. Пирӗн тӗп тӗллев – хастар та пултаруллӑ ачасене хавхалантарасси, вӗсенче патриотизм туйӑмӗпе аслисене хисеплессине аталантарасси, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Ачалӑх меценачӗ ятлӑ ача-пӑча фончӗн сертификачӗсене чи тивӗҫлисем илме пултарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Игорь Зверев. Хальхи Чӑваш Ен Пушкин куҫӗсемпе. Республикӑри блогерсем Пушкин йӗрӗпе Чӑваш Ен тӑрӑх экспедицирен таврӑнчӗҫ. Пилӗккунта вӗсем районсене ҫитсе пултаруллӑ поэт чарӑннӑ вырӑнсене ҫитсе курчӗҫ. 183 ҫул каялла Александр Пушкин вырӑс поэчӗ Чӑвашра Пугачев пӑлхавӗ ҫинчен пӗлсе ҫӳренӗ пулсан, блогерсем вӑл чарӑннӑ вырӑнсене, шалти туризм лару-тӑрӑвне тӗпченӗ. Шупашкар, Сӗнтӗрвӑрри, Куславкка, Канаш, Патӑрьел, Улатӑр, Етӗрне. Ҫул ҫӳревре мӗн курнине фото-видео ӳкерсе йӑлтах интернета хыпар вырнаҫтарнӑ вӗсем. Ял-хулари ҫынсем хальхи Пушкина сӑнлакан блогерсемпе хаваспах сӑн ӳкерӗннӗ. Урамсенче ӑна пурте палласа илнӗ. Хӑшӗсем сӑввисемпе хайлавӗсене те аса илнӗ, палӑртать ҫӳрев йӗркелӳҫи Андрей Федоров. Ҫула тухнисем ӑҫта куҫса ҫӳренине онлайн мелӗпе туристӑн интерактивлӑ карттинче сӑнама май пулнӑ. Блогерсем районсене ҫитсен апатланса ҫӗр каҫмалли вырӑна хӑйсем тӗллӗн шыранӑ. Чӑваш Ен хитре те кӑсӑклӑ вырӑнсемпе пуян. Анчах туризм енӗпе ҫитменлӗхсем пур-ха. Ял-хулара ӑҫта канма майсем пурри ҫинчен интернетра хыпар ҫителӗксӗр, каласа параҫҫӗ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Сергей Адушкин. Паян чӑваш музыка культурин паллӑ ӗҫченӗ, композиторӗ тата музыка педагогӗ Анатолий Михайлов ҫуралнӑранпа 85 ҫул ҫитрӗ. Паллӑ ҫын ячӗпе Ҫӗрпӳ районӗнче ҫулсерен музыка фестивальне ирттереҫҫӗ. Кӑҫал вӑл вуннӑмӗш хут иртрӗ. Фестивале ирттерме Ҫӗрпӳ районне ахаль суйламан. Шӑпах ҫак тӑрӑхра Староселка ялӗнче ҫуралса ӳснӗ вӑл. Хӑй вӑхӑтӗнче Чӑваш Республикин халӑх пултарулӑх ҫурчӗн ертӳҫинче тӑрӑшнӑ. Чӑваш Ен композиторӗсен ассоциацине ертсе пынӑ. Анатолий Михайлов ячӗпе йӗркеленӗ фестивале Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар, Ҫӗрпӳпе Етӗрне, Красноармейски районӗнчен пултарулӑх ушкӑнӗсем хутшӑнчӗҫ. Анатолий Михайлов кӗвӗленӗ юрӑсен пухматӗнче чӑваш кӑна мар, вырӑс юррисем те пур. Концертра композитор кӗвӗленӗ юрӑсем янӑрарӗҫ. Анатолий Михайлов композитор ячӗпе йӗркеленӗ республика фестивальне хутшӑнакансене йӑлана кӗнӗ тӑрӑх Чӑваш Республикин культура министерствин дипломӗсемпе чысларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Александр Зимин. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпир вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.